Bókin heitir, ég skal segja ykkur það. Hún fjallar náttúruna og dýrin. Ég mjög mikið náttúrubarn. Það eru blómin og allt mögulegt sem kemur þar við sögu. Einnig fór ég mikið heim á Borgarfjörð í endurminningar mínar. Vildi ekki týna því sem hafði gerst þar meðan ég var að alast þar upp. Og svo bara heitir næsti kafli Áfram skal haldið og það bara hitt og annað í hinu daglega lífi. Og af hverju ákvaðstu að gefa bókina út? Já, það góð spurning. Það var búið að ýta mjög mikið á mig að gefa út ljóðin og ég hummaði þetta alltaf fram að mér árum saman. Magnús Stefánsson var oft búinn að pikka í mér og segja, ert þú ekki næst? Og ég alltaf, nei, ég hef ekkert að segja. Látum alla aðra fyrst sem hafa eitthvað að segja. En svo endaði nú með því að ég lét undan og ákvað að skella bókinu út. Taka saman blaðsnifsin úr skúfunni og setja þau á einn stað. Og af hverju yrkirðu? Þetta bara einhver meðfætt. Já, ég veit ekki, gáfa eða vitleysa eða hvað það er. En það bara gaman að yrkja það sem að ske og það týnist síður niður. Það líka gott að yrkja ef manni líður ekki vel og yrkja sér frá vandanum, labba með blýant og myndavél og svona reyna að hressa hugann. Og það eitthvað ákveðið sem þú yrkir þá þegar þú ert að yrkja þig frá vandamálum? Já, þá reynir maður að koma vandamálunum á blað og reynir svo að gleyma þeim. Það best. En ljóðin það fegurð í ljóðunum, ekki satt? Ég vona það. Yfirleitt koma ljóðin bara svona líka mikið til mín að ég sest ekki niður og reyna að yrkja, heldur fanga þau þegar þau birtast í huga mínum. Hvort sem ég út að labba eða þá að gefa kindunum eða mjólka eða hvað ég að gera, mín daglegu störf. Ég ætla að lesa hérna 2-3 ljóð úr bókinni minni. Ég ætla að byrja hérna heima á Borgarfirði. Ég sá kafli heitir Myndbrot úr æsku. Ég dvaldi mikið þegar ég var í skóla í Odda hjá systur hans pabba. Og ég ætla aðeins að lýsa því í Odda. Við frænka sitjum og saumum vambir. Sérstakt gull í kjallaralögnum. Við pískurum leyndarmál liðins tíma. Líka fréttum og gömlum sögnum. Enginn má þetta annar heyra, aðeins veggirnir leggja við eyra. Með frænku sitjum saum og prjóna. Til svefnþurftar við ekki finnum. Klukkan í húsinu hinum megin hefur nú slegið 11 sinnum. Afi labbar á loftskurinni, Laugi slær úr pípunni sinni. Já, ég sagði áðan að ég væri stundum að yrkja mig frá vandamálum, hvort sem þau eru gömul eða ný, úr fjötrum. Ég horfi á ána hlykkjast milli skara, hugsa orð og fleygi þeim í strauminn. Orð sem gjarnan særðu, bitu, sviðu, sendi ég í flauminn. Ísnálarnar eins og klukkur klingja, kátan óð í fölu mána skini. Gott að eiga gilbúa að vini. Hugsa orð, þau rífur sterklega í það. Hárbeitt orð sem nístu inn að beini, steita nú á steini. Ísnálarnar stöðugt kliða, kvíða og reiði sefa þeirra ómar og mánaljósir ljómar. Sáttari ég mun þér mæta núna, mér finnst þú vera að koma yfir brúna. Svo við lesa hérna ljóð sem heitir Minning. Það fjallar
Áskell Einarsson sem bóndi á Eiðum og ég sá alltaf þegar ég fór í Egilsstaði, þá var hann það ríðandi á fallegum hesti. Ég mætti þér ekki á miðri leið, nema óruðum rakka og fallegum hesti. Þú hefur í burtu skellt á skeið, í skósíðum frakka með svolítið nesti. Nú efalaust hleypir í herlegri reið, harlendis bakka, í freyfaksa vesti. Ég mæti þér oftar á miðri leið, nema óruðum rakka og fallegum hesti.